Sira kwaye omurayo yu musikiraira Amuro Odinga nigo igatia barai nabo igabananje kurwa se county ya Nyamira baganda na baro kumunyura asinjira kolende gatiabo nigo banyaka bakubolingo nyandi yali konyarekana kunangana no kwaye nigo kwaye nigo gwasukirwa mutwa asegeka elinde abantu baranyali baga lyo kumulera munago tumurikito fatigadi December. Rituko ria kabererero nigo abakenya bagendrete gwesokya na kumurira uyu kabeire umuwaziri omonene na boigo umurayo monene wikiama kya ODM Nyagusira Raila Odinga kurase county ya Nyamira nigo abantu bechingenjo aho bagendrete gukwanira ubuya bwa Raila anene asuburai ndio ngoro gwesa taka ngawara kirega banangurwere basanje kabaira Raila ikare libageri bogabana Raila changete metangejo serikali yitie county karosikwa abagabana bagatuka bono karoto kwanda mugaserio manene era basikali serikali ngana twa yirugete omugakoyo onyara kabaga korara lakini olete uchire bune hiro olete raba Kenya bonsi nsengima yanyara kabaga kora not only Kenya the whole world olere ru asensengima asinginji yemereme yabetega gokora emeremo yoka yokorwa mwanyanto na gwagisha ngabantu bamanyeta no marembe nejisni chons wana na intubura kurwa service yo gorwa ndwa mwanyanto togotebanga umugako yo itemere makorere na menene igaboneta kwa weshiko in fact igaboneta kwa one hona enene like a gold medal for the work he did in terms of democracy. Engana yogo chakweniwa inse yechinza emerongo 52 na 2 kurwa azireti obugima bwaye ritukoria igoro engana boigo yarorekanire botabago kya abamenyi banyamira yaye alengo buya lakini ine wiri ya abantu bakigoria geke kali yo mutomo nene bunere uri no mutomo nene mutori ko gure guguite yendeze Raila igagwa na tokwa no mutinyo yomo elinde alerwe yale konyarekana ale gotari gukire county abantu bamureri bagabantu bakomigana gucyo cyera serikali nere bwaza kibese esegeto kuchase abarai barabisi nanda se abarai bande baminto barororo like na our leaders gotoko batenga basome example kyo mako Raila Amuro Odinga bunalengo mugako tenene farm asamangana yako tenene kene na nero kurubara mangana amange gotebya bakenya tibanyara ka bakomishwa Raila igata kitakiro mutatu arabantu babana lakini maminja yaye abachumba bose bakanye ngima onyoka rono yomo gobata kitabantu batakaye bose ekero monta atakaire trabajo takuliye chukura cyabo rinde barugento keke kibasi cyabana rimi ambiri umuntu omwe chingaki echecho nigo batebire engaki yaikire ekiama kyo mugusi kebanerete koroiswa ekyo kirarete omugusi bwensi amo na intubono buno mugusi torosie nyomba yaite yetogochera erinde ritonyore voice estokonyara goto kwana kurwa totwara nto monto yomo ogotokwanira buno mugusi buna bono rocho mugako in fact aberire kora abantu abamwabo obere gako bakwana ne babere bakumuigwira babere bakomusika senga kintambe wekatokalani kurwesi bali tokabane tukamusanga tiga twabwa tunando bali bahoteba na into togo sabanga tonyore omurayi ito unabona mugako musike matiani ne fakti nere king bini yetu yagusi na handa bono bunate nenere farm emurayi engane lyago totebinero tokobwati Kingo reporter Gatembe koro igase county ya Nyamira inche Fatigad December.